Komiði sæl. Ég ætla að sýna ykkur hversu auðvelt og skemmtilegt það að nota lærum og leikum með hljóðin appið eða smáforritið eins og það heitir á íslensku. Fyrst skulum við skoða forsíðuna. Málhljóðum skipt í tvo megin flokka. Það eru samhljóðar og sérhljóðar. Við sjáum samhljóðana fyrst en þeir myndast við lokun eða þrengsli sem loftstraumurinn verður fyrir á leiðsynni frá lungum í gegnum munnhol og talfæri. Þetta gerist þegar við myndum rödd og tal. Sérhljóðarnir eru opnir í framburði og mismunandi opnun var að spila stór hlutverk í myndun þeirra. Það yfirleitt auðvelt að mynda sérhljóðana nema fyrir þá sem hafa skerta heyrn, önnur frávik eða eru af erlendum uppruna. En hvers vegna byrjum við á samhljóðunum? Og hvers vegna þetta ekki stafrófsröð? Jú, það vegna þess að samhljóðunum raðað upp hér í sömu röð og íslensk börn tilengar sér hljóðin í máltökunni. Og af því að talmeinafræðingur höfundur að efninu líka tekið mið af því hversu auðvelt að mynda hljóðin. Þið getið því byrjað á fyrsta hljóðinu sem M og fyllt svo næsta hljóði koll af kolli. Þið getið líka valið að æfa sérstaklega ákveðin hljóð til dæmis það hljóð sem barnið ykkar getur ekki myndað á hverjum tíma. Það hægt að velja beint að fara í gegnum forritið og æfa sig án þess að skrá hvernig gengur að mynda hljóðin. Það getur barnið til dæmis gert sjálft. En svo hægt að skrá og fylgjast með framförum barnsins eða nemandans. Þá farið þið inn í flipan hér neðst til vinstri sem sýnir skráningarblað og þið ítið á andlit með plús og skráið nafn þess sem á að fylgjast með. Svo skráið þið netfang þess sem tilheyrir barninu eða hjá þeim sem á að fá upplýsingar sendar nemandan. Skráið inn fæðingardag og við mælum með því að vista inn á milli. Svo getið þið tekið mynd af barninu eða ykkur sjálfum á spjaldtölvunni eða valið mynd úr myndasafni sem þegar til. Þegar skráningu lokið þá smellið þið á vista og úr glugganum með X-inu. Veljið það nemanda sem á að leysa verkefnin, en ef þið kjósið að fara í gegnum leikinn án skráningar, þá veljið þið engin nemandi valinn. En hér veljum við Mána. Áðurinn hafistir handa skráin tóm, en svo safnast verkefnin saman með tilhennandi stigafjölda og prósentum í hverju hljóði fyrir sig. Á eftir sjáum við svo hvernig skráin verður til og hvernig hægt að senda netpóst árangurinn eða prenta út. Nú heldum við áfram. Förum aftur heim í aðalvalmundina. Áður við byrjum á að æfa hljóðin, skulum við skoða hina flipana á síðunni. Hér sjáum við verkfæri sem hjálpa okkur með stillingar. Við getum valið upptöku svo að barnið heyri eigin framburð, mjög mikilvægur þáttur fyrir samanburð og sjálfsmat á eigin hljóðmyndun. Þetta þykir öllum börnum mjög skemmtilegt. Við getum svo stillt prósentur eftir því hvaða kröfur þið setið hverju sinni. Hér sjálfkrafa stillt á 80% viðmið, það þýðir að 80% krafa sett getu barnsins og þá nær barni þeim árangri sem til var ætlast hverju sinni. Við getum valið að hafa skráningarorðin á íslensku eða ensku. Ef valið on, þá íslenskan valin. Ef valið off, þá enskan valin. Þá kemur upplýsingatakki fyrir frekari upplýsingar okkur og smáforritið. Þar má finna mjög greinargóðar upplýsingar notkun efnisins og hvernig hægt að ná sem bestum árangri samfélag okkar á netinu, vefsíðuna, Facebook og meira. Karvan flytur okkur yfir í verslunina þar sem við getum valið stök hljóð eða keypt efnið í heildsinni. Síðasti flipi neðst hægra megin spilar hið sívinsalega þemalag lærum og leikum með hljóðin þar sem tákmyndirnar fljúga inn og sólin vinkun okkar brosir og blikkar.
En nú skulum við velja D og fara í gegnum forritið frá byrjun. Fyrirmyndin sem vísar í hljóðið fyrir D kemur strax fram, en það dat-dat-dat-dat hljóðið sem heyrist í spætunni sem kokkar í tréð. Munið að við erum að æfa hljóðið sem bókstafurinn segir, en það að gera að kenna barninu að bókstafurinn heitir D en hann segir dat-dat eins og hljóðið í spætunni. Þið getið því smelt aftur á bókstafin til að heyra heiti hans. Þegar barn getur aðgreint heiti bókstafsins og hljóðið sem stafurinn fulltrúi fyrir, mikilvægt umskráningaferli fyrir lestur hafið hjá barninu. Til að heyra aftur lýsinguna fyrir hljóðið, smellið þá myndina af spætunni. Hér sjáuð þið flipa fyrir neðan sem koma fyrir með hverju hljóði. Mynd neðst til hægri sýnir andlit. Til að fá að vita nánar hvernig á að bera hljóðið fram, smellið þið á þennan flipa. Þar skiptast Máni og Maja á að lýsa talfærastöðunni fyrir hvert hljóð. Það gott að byrja strax að æfa þarna og skrá inn fjöldaskipta hversu oft barnið myndar hljóðið rétt eða rangt. Leið og þið æfið spætuhljóðið tilvalið að taka hljóðið upp og hlusta hvernig það var sagt. Gott fyrir alla að meta eigin framburð og bera saman við hljóðið sem Máni sagði. Þið ítið á hljóðnemann sem verður rauður á meðan á upptöku stendur og þegar þið viljið hlusta, ítið þá takkan sem sýnir spila. Svo förum við áfram og lestin kemur í ljós með allar talblöðrurnar. Þær geyma hljóðakeðjur með dat-dat-dat og sérhljóðum. Til að heyra hljóðakeðjurnar, sem sumar eru nokkurs konar bullorð, þá sprengir barnið blöðrurnar og endur tekur hljóðakeðjurnar leið. Sá fullorðni skráir jafnóðum og ég mæli með því að þið reynað að laða hljóðaleikin fram eins oft og hægt þannig skráið þið fleiri hljóðmyndanir hjá barninu. Sprengja blöðruna, skrá. Sprengja blöðruna, skrá. Og munið að taka upp og hlusta. Þegar blöðrurnar eru sprungnar, höldum við áfram, ítum á örina og fylgjum lestinni. Og aftur breytast fliparnir neðst. Munið að fá barni til að endurtaka orðin. Þið smellið á myndina til að heyra aftur og endilega takið barnið upp og hlustið á. Munið að skrá stígin í hvert skipti. Máni átti erfitt með að segja dót og fær tvisvarsinnum rangt. Þá skráum við það inn. Þegar barni nær að segja orði rétt skulu þið íta á mynd að viðtæki. En þar barnið hvatt til að prófa að búa til skemmtilega setningu með orðinu í. Það mikilvægt til að yfirfæra rétta myndun á hljóðinu í tal. Við höldum alltaf áfram. Og eftir góða æfingu með hljóðin í orðum og setningum, koma leikir. Við byrjum á hlustunaleik. Barnið velur orðið sem heyrist þegar ítt á talblöðruna. Barnið þarf að þekkja orðið og geta valið á myndi þriggja valmöguleika, en við styrkjum sjón og heyrðrænt minni og úrvinnslu með því. Næsti leikur samstæðuspil. Nú á barnið að muna hvar orðin eru og ég mæli með því að þið látið barnið segja orðin aftur sem það dregur hverju sinni. Við höldum nefnilega alltaf áfram að æfa. Þegar allar myndir hafa verið tengdar, fær barnið sólarrós og hefur fengið stjörnu í skráningarskjalinu sínu. Þú ert snillingur! Skoðum nú aftur skráningaspjaldið fyrir Mána. Hvað kemur í ljós? Jú, Máni hefur staðist kröfur okkar 80% lágmarksgetu til að halda áfram. Við sjáum það á græna merkinu við hliðina á stigunum. Við getum skráð athugasemdir við hliðina úrlaust hvers verkefnis hvernig gekk eða hvaða orð voru erfið í framburði og til að sjá hvað við skráðum inn í umsagnirnar eða viljum bæta við síðar, þá smellum við á skrifblokkina og pennan.
Ef við ætlum að bæta við upplýsingum barnið í skráningaskjalinu sjálfu, þá ítum við á sama merki, uppi og spjaldið kemur upp og við bætum við upplýsingum. Vista og exa út. Við getum sent póst með þessum upplýsingum. Og við getum líka prentað út sömu upplýsingar. Við ítum á X til að fara úr skjalinu og komumst alltaf á byrjunarreit þegar við ítum á X-merkið. Við minnum á allar vörulínur okkar á lærumogleikum.is, framburðabækur og annað efni eftir sama höfund. Gangi ykkur vel að læra og leika með hljóðin.